Jehovah di batana huang porasihami di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus ramoti jala pasu-pasu ma hati-hati dot pikiran nami di nalau manangihon hatam. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Hurian itu hata ni di batana gabe turpuk ni jamita di partang yang atas sadarion ima dienet sian buku evangelium Matius bidu 24 ayat 45 saat ro di ayat napa 50 sadahon songonon manidok hata ni dipata di si asa di dia no naposo-aposan jalan na marroha na pinabakit ni induk na mangalihon akka na poso na mangad di tikina martua do naposoy na mangulahon songoni di dapot induk na di haroronay situtudo na udokot tuamu tabak ito na do iba na mga ramoti sa luhut na di iba na alay iya na jahat na posoy dohonon nama di bagasan rohana leling nope asaro induki bebetole may iba na mga lising akadungan na naposo mangan minum doang iba na mga lakupi mga kupi akka si parmabuk dungiro ma induk ni naposo odeng diari naso panagaman na jala di hari naso pamoton na jadi aguan nama iba na las lehonon nama ti iba na tohap ni akka pangasi disima masa angguk-angguk dohot na patu ngoripon ido yang gosahat na urian itu hata na niolongan di bagasan Kristus Yesus panindangion taringot tu Jehovah di bata panguhum naung tajaha epistelta di pertanyaan ono nakin di pasikop do di turpuk jami tahun di Matiuson asa masih pasikopan do duasa lau pabagason pangat tusyota Matius 24 ima barita taringot tu paruhuman sugut na di patolhas Jesus tuak kasisyan na marhite upama na diordolhod di turpukon ima parangin ni jolma managam haroro ni Tuhani diari paruhuman sugut so dia do akan na porsia manomunomu haroro ni Jesus padualihon manguhumi portibion dia do alus ta sugut di naroto hatay so dia maparangit ta saliling sororo pe ari paruhuman obar do persuruan ni Tuhani menandang masih jalota sian akka na paula na selaon borhat sian akka suku-suku noma boy idota na nihalomon ni Tuhan sian hita garup na porsia di iban aidang adong bisidalian na boy tohonota molo dung dapot ari paruhumani jinadang adong may nabuhay mamit tori parangit ta di ari borhat sian ni mahitan mo ang manulik kiti jamita ni Jesuson ala rumang upama do terpukon idota masya ni sada persiajaran na maser kasi tutu ay tudusan doi mamakuling hita laos siya tudusan nima botota di horong dia do hita urian itu hata perjuno ng takas idota isi do di nidok na naposo diet opap 5 2 hari di dok naposo hape ng nus lapatan na hata naposo na perjolo ima hatuban jalan na paduaon ima akka pangula di hauma manang diladang obar tulapatan na di hatagurik iya hatuban dang boy mamahin agya aha iya so horan na ti nurgason ni induk na ra dang apalamura at usat tapaduhanon ala dang iya masa di tanobatak par hatubanon alay mangyuton na masa di akanuat na liban ngulo ni akka hatuban siguro lomo ni rohani tuan na manang induk na no asamolo di pabagkit sa da induk hatuban lamar hubas tu akka pangula nunga sa dahad baruon di nguluna boydo siya tu pikirata molomasa na songoni ay hatuban ni nunga tungiling di tada induk na lumawi molo akka anak ni hatuban do ibana nunga siyan ari hatutubuna di tada induki asa molo pinoang diturpukon idok pabagkit induki ibana lao mangalihon mangan akka na poso na ditikina tapos dorohana ularon na sinuruna alay tayo da sintrupukon arang narungang ni naposo ima naposo haposan jala marroha doot naposo na jahat na so maranggira tu dia huhut na sorade managam haroroni induk na rap di pabangkit induk na do nasida na dua alay dang dos pangala pangulahonon nasida di persuroni asa takas hatad diyon ni naposo aposan jala na marroha siya naposo na jahati
Atong tayo ma sada-sada rumang ni dua na posoy. Na perjolo na poso haposan jala marroha. Jolma na haposan dang mambahan terhirib ay say diulahon doa ka na pinasat tuibana. Dang marakal manang mergabus jala dang olo mangorui manang manabay na disuru ulahonon na. Asa tumpos si tutu do rohana monotuak ka jolma na haposan. Danggang gue pikiran manang sura-sura ni roha tuibana jaladang patubuhon jut ni roha pangulon na. Mononidok na boso haposan jala na marroha ditubuk jamiton tung takas mandiot dolhon di padohan na masay uduk ibana jala burju mangului. Disuruh induk na ibana mangalehon mangan akka perkerejo na ditikina. Ayak ka pangula ikon hoddo partikian na mangan asa unang patubu sahid. Molodung busur akka pangula tagamon mahasya na ni ulana. Bukas ni tangan napi ulima idaw. Siala pabayanan ido ibana ni dok mertua do na posoi na mangulaon songonin di dapat induk na di haroronay. Manata jaha manginang. Dang induk na mangalihon turgasi di dok na mertua alay na poso na haposan jala na maruhaido na mertua. Buasa malosahalak katuban dang mangula songon na pinasaat ni induk na parmara do daging ng tondinay ay buhay do iba na abuan kosa siyala na so diula persurunit jala mono tapado mo toit na pulupituhon pabagkiton na do iba na mga ramotis sa luhut na di iba na patuduhon na buhay do sa halak katuban mo ba di hadiryon na taingot ma namasa di permuluan ni si Joseph di padan na Robi. Di gadis do ibana gabi hatuban tubagas ni si Potipar alay dang hot ibana. Hatuban ay di pabakit raja paraw do ibana gabi pangarajay di tanong Mesir. Asa molo tapadong paduhani tunamasa di nguno ni si Joseph. Taboto manung gabi haposan ni induk ibana. Dang holang mga lihon mga beulon na tuwak ka pangulana alay nung nga dohot do ibana di dok mertua. Asa siyan pabahinan ni Jolmado hay barion dohot haulion ni ngolu boy masa. Urian itu hatta na paduahon na poso na jahat. Suhar ni parangin na poso haposan jalan na marroha do na poso na jahat. Molo tajaha di ayat paplalu takas matay da songod dia pikiran na tohot pangulaon ni na poso na jahat. Di sura ni rohana do dipakai mamitori dirina ay didok leleng dope asaro induki. Dang margira tu dia jala dak kubas di parsurun ni induk na. Garia da tahe pola didok na tungas say posi pabayanan na tuwak kapangulay. Dilisingi dongan na poso. Mga minum iba na mga kupi akka si parmabuk. Daikon halaputan na dunian akka ng mali. Wasa songoni pahit pabayanan na tuwak ka na posoy. Dia do nanidok na disi. Parjahat dang mula ulaon. Alay horan na ripesonang lo dipikiri. Dang anong biar di ba na maranok pun mara na nang masa. Itu dalhon do akka hari taon ni ngulu. Patuwujeya do iba na. Ana masa tunaposo na jahati. Dungro iduk na diari naso panagaman na. Jala di sa dihari naso pamotuan na. Mago ma iba na. Siyan ayat 50 na didok. Laos lihonon nama tu iba na tohap ni akka pangasi. Pangasi ima jolma na si Paula hira na burju habe jukat. Cucut do akka pangasi gabi pertutukan di persauran. Walau tajaha sudah isi di Evangelium Matius 10:7 dipakai paduhani. Jala sana pe dakya dengan pembayanan na. Sialai tung dia sugod do akka pangasi. Boy do lino jolma di bahan pangasi. Hatana labok alay pakkorhon na mangagu. Hira na burju, hape takang. Hira na badia, hape ramun. Hira na tikos, hape pilit. Suhar-suhar ni hatana do di bagasar rohana. Asa na suja di pos roha di akka pangasi. Panutup ni upama ni Jesus o didok. Di si mamasa anguk-anguk dohot na patu ngoripon. Ono pali padohanon dapat di buku Matius. Jalasay di padumu tuari parhuman sugo. Kurian itu hatta nanilongan di barisan Kristus Yesus. Upama ni Tuhan Yesus taringot tunaposo
haposan jala namaroha dohot naposo na jahat dipasahat ng tuhitan wang isi mahita naposo haposan jala namaroha manang naposo na jahat siya na hadirot ta isi mahita di no paninibata ay dang pardusa hita na kumati nung nga di parhatubad do sa luhut mulut ta si rimasa do jabarta siya la pangalosyon alay ala asi dot kolong na naso haduduani dung dilehon anak na sa sadi muba do hadiriot ta di adupan na nung nga diusap tita siya nakamatian nung nga di parade di hita hanguluan na sa liling-liling na ari para siya natajalo nuaing di si basa-basa do isiyan iba na biyahe ta mamakitik kinapinasahat ni di mata tuwita mga lihumangan ditik na akanaposo nito ani hurian ito hatta ng ilongan ni Balasan Kristus Jesus dia ma si parang anota siyan turpok jami taon mangihuton panidangion haporsiyan ni huriatta huria reformasi sudi do hita terjuge minaposo ni Jehovah naposo ni mata asanang maribar perhalado dohot naso perhalado nang pemarasing yang bupangulon na purhat siyan panidangion haporsiyanom mahitan wahing mamereng akka si patupota na perjulo so tung anong siyan hita na masuk tuhorong ni naposo na jahat alay ikon gabi naposo haposan jala marroha molidok marroha imanabuhi managda jala uboto diya na neng masa diboto do nang jeya manang parsaulion siya lai so tung anong siyan hita na raus di hatan ito ani Hulan akan naposo haposan jala marroha do na dapat tua di nguluna nuaing nang sugot pe. Napaduahon, tasuk kube madirita manginang. Dia do nang taula di persuruan ni Tuhan ni. Nung agudang nang tadukon jala tauloy. Alay buhalo nung taula ni. Akan atoras dia do nang diuloy hamu taringot tu niya nakumpuna. Napatuluho na manginang. Molo tapadong itu topik minggu debatado panguhum taingot ma nang peso taboto tiki dohot sa harina jalo otta do diari sugut uhum na hubar tu parangita nung nga dilubahon tuhani tuhita na ikonroro iba na lang manguhumi na mangulo dohot na mati bihado hita managamaharona tatibangi may di bagasan aporsyota di horong ni na martua do hita manang sirimasan molomasa ari parumani akaparjahat tang maluwas yan uhuman. Taonon na maangguk-angguk siyala na hasit siyala so anong be para siya disi obar tu pabahenan do jalot kasugod diari paruhumani. Amen. Martua do halak na manangihon jala mangulahon hata ni dibata di nguluna si ganupari. Amen.